Terubah tu aku baka selama mega meri terima kasih meri basa ngagai semua kita ke udah begempuru deka mendingka tampung sera Purung Mas. Di lengka ke kitai ba tusun ti ke 11 pasal orang di Panggau Libau Lenat Biau Daun Isang. Ngatur pengawa dikena empurung mas enggau bujang langgai tinggang nya jadi diri melaki bini. Jalai udah disebut magang nih ba pengujung tusun nya tadi. Nya alai orang mayuh iya ke dia endang madahka penemu keling nya, nya mutai ke manah endar. Lalu udah nya mega ku sida iya pengawa nya patut iya diterangka ari sepiak-sepiak. Menantu iya bujang langgai tingang pan naga nadai mega jaku iya nadai mantah penemu sida nyedia tak semina iya nya tadi tak ngau aja. Tang ke bendar ke tadi ati. Bujang Langai Tingang nya tak enda tentu setuju iya enggau penemu orang mayuh iya ke dia. Nyadi atur sida Keling lemai nya nipu lalu enggai bemenantu ke iya, ku ati iya. Ku Bujang Langai Tingang tu. Au. Laban orang ke mangkang Sungai Batu Ngerumbu baka kubu Raja Sambas di tebing Batu Ninding Perinching Pandang Panas. Nadai macham ti jadi tak jadi lalu begulai sumur idup. Bujang Langai Tingang tu semina nyaut jaku Keling ke nimpuh iya nya tadi tiga malam. Ku iya udah tiga malam nya baru pulai ngagai menua sida iya empu. Iya enggai namai burung mas nemuai ngagai menua iya kian. Aa semua kaban mentua ipar ke dia tak nadai jaku magang ninga jaku iya nya tadi bangat ngemanah nya. Lantang meh semua ati sida ke begempuru dia lemai nya ba ruai keling dia ngatur bujang langgai tingang enggau empuru mas tu jadi diri melaki bini. Aaa nya udah pagi hari pulai meh sida bala pengabang ari rumah sebuah-sebuah. Rindu semua meh sida tu tadi lebuh maya ke pulai nya laban nyau ka nusi berita tu ngagai sida orang ke enda enggau lebuh maya nya. Nya alai nyau udah tiga malam Buya Langai Tingang tu tadi diau di menua orang Panggau Libau. Iya pan nyau deka mai bini iya Purung Mas nya nemuai ngagai menua iya di tebing Batu Ninding ke Perinching Pandang Panas. Sungai Batu Ngerumbu baka kubu Raja Sambas. Pagi hari nya tadi Bujang Langai Tingang seduai Empurung Mas pan lalu besikap mega seduai iya nusun ngutun gari enggau kereban Deka dibai seduai nemuai tadi. Semua kaban enggau bala petunggal iya nya tadi nadai enda bejalai ngagai bilik sida kumbang besaup nyikap lalu ngaduka ngepan tudah Empurau Mas deka deka nemuai enggau laki iya Bujang Langi Tingang nya. Lebuh seduai iya nyau nurun tangga, datai ke nyu rapas mata iya, mata enda dep peda. Nyu ayas. Ngenjing tatam Indu laki enggau nembiak ba pugu tanju ba pala tangga. Ngemata ka seduai iya ngejang ka rumah orang da Panggau Libau. Alah ke nyau nadai dipeda agi baru orang nya tadi nadai agi betugung nadai bekukun ngemata ka seduai ke bejalai ke. Nan nemu kini tunga nya kitai. Au. Nya alai seduai apalu mupuk ga ngati kediri udah nya. Bejalai sepagi pagi pagi nya tadi nya udah tarik mata panas kenu. Dia ditudah empurung mas iya ke dulu. Tak nyau. Berupai lubah singkang tudah tuai bejalai. Laban Bujang Langgai Tingang iya ke dudi. Dia deh seduai iya tadi lalu ngetu ba ulu seradak Panggau Libau. Ooh ti pejalai tua beketu. Ngelubah tu empuru mah enda datai tuai agi di menua kami din. Pia ku Bujang Langgai Tingang bejaku enggau bini iya. Jalai udah nya tadi dia deh seduai pangkat baru ga ari nya. Dia deh empuru mas meda iya nya lubah endar pejalai. Engka nya makin lama makin lelak mega tudah tuai tadi dia dibuja lalu tingang. Tak lalu demak iya. Empurung mas ne tadi. Laban iya ngasai ke seduai ba lubah endar bejalai lalu asai kena mindah. Nya alai Bejalai ga seduai tadi ngejang ke tempat nya nyu beruntu-runtu berumban-rumban kenu nyu enda ngetu singkang ngagai Bujang Langai Tingang bukai memain pengelaju bukit dikechit tatai diselawai tinting dipelaling munggu. Lalu kena tinggalka tanah pan pelunggarka perijuk-perijuk sekali. Nyadi empurung mas iya ke dema iya nya tadi nya ga baka pemisa panas meh nya sepagi pagi pagi nya dah. Enda ga berasai seduai bejalai tadi. Empuru mas tu taja iya nya demak lalu panas nya bisa tang menda berasai angat sepi iya. Ngenjing te selalu chelap-chelap asai bulu iya nya tadi. Pending pan selalu beberibut ga laban bujang langit tinga nya layu pejalai. Selalu ngelambung puchuk emperawan, puchuk tekam. Empurung mas ai ke demak laki nya tadi. Nemu ke bisi batang jalai nemu ke nadai semina batang ai enggau tebing enggau tuchung bukit aja bisi temu uhh bagi yen tadi laban utai tak seminggu ayas aja utai da peda. Lalu bagi empurung mas. Iya ke demak laki iya nya tadi nemak bujang Rangai Tingang ke naban ke iya nya. Nya alai hari pan nyau deka tengah hari dia seduai iya datai ba tinting ulu sungai Batu Ngerumu baka kubu Raja Sambas. Sungai Batu Ninding ke perinching pandang panas. Enda ke seduai iya ngetu dia. Dia seduai yang tadi lalu bejalai baru ke hari nya. Enda ke seduai iya tadi tentu lama. Nyau datai ba penaik sida Bujang Langgai Tingang nih. Nyau kepuas-puas ke bejalai. Empurung mas pan lalu nuduk kediri gia dia tadi ba tebing ai ba penaik. Meda iya duduk enta diri dia di bujang langit tinga lalu bejaku enggau iya. Nuan nganti ditu nah ba penaik tu. Mandi bebasu meh nuan bentemu meh nuan berunsut dulu meh nuan bentemut ditu. Au ngadu kediri nganta ditu meh nuan. Legi bala aku ari nyin ngambi nuan kitu ke baruh ke kira iya urung nuan udah tembu ngadu kediri. Pia ku Bujal Angai Tingang bejaku enggau bini iya. Nama deh duduk meh tudah bujang utai empuru emas nya dia tadi nganti bala orang ke ngambi iya. Buah bangkit ngiga bekapar ba penai nya meh peda empuru emas mayuh buah bangkit uhh ngagai kita. Iya kena ngena jaku buah bangkit tu laban aku nemu dah. Enda sebaka sebut tang meh sama utai nya. Orang sekeda menua ngumbai iya buah bangkit, bisi sekeda menua ngumbai iya buah angkung. Au. Nyadi bangkit tauka angkung tu tadi sigi tebal agi iya tumbuh ba tanah baruh ba tebing sungai kekadang. Nya alai kita ke dudi iya kena kala meda nya ti apai indai aki ini kita enda madah enda kita nemu reti nama buah nya tadi. Besai enda reti nya. Minyak ke kitai nadai perfume dan nadai minyak wangi. Nyadi aku lebuh kampit endar meda ngereja utai tu agi ingat endar aku. Bisi kena pansa ari langkau kami nya tadi bansang tumbuh ba tebiang ai lembong di menua kami din. Asal mansa nya tadi enda tau enda ngetu ngiga buah engkung buah bangkit nya tadi. Giga iya ke memesai tunjuk indu kaki kitai tauka besai agi ari nya. Laban tu nya tadi munyi ku aku dah. Iya nya nyadika wangi buah bangkit tu tadi manah bau iya bau rengut. Nyadi aku ingat ke bala kami suba taja laki ka enda mai nya tadi engkah ke baruh panggau tadi tinduk. Dia deh bau nyu mali ali lebuh nuan ke tinduk nya tadi. Enggi orang indu enda sigi baka nya ga dengkah sida semak peninduk sida iya. Awak ka peninduk sida iya pan manah bau rengut lebih agi ti orang bujang datai ngayap. Nya iya tuju buah bangkit tauka buah engkung tu tadi. Uhh. Baka nya ga bungai bangkit. Bungai bangkit tu sama enggau tuju enggau reti iya, guna iya, bau iya pen kurang lebih baka nya ga pengerengut iya. Ya nya alai uhh tinggal ke dulu cherita bungai nama tadi buah bangkit tauka buah angkung tu aku arap kita ke tuai agi nya nusi ngagai bala anak uchu ichit kita ka mungkin keni gaya gamal buah tu tadi. Tau. Gaya gaya iya nya tadi nya nyau ka baka bebuah uhh buah empelam kitai nya nyukap ke nya gaya pendiau pisin iya. Kurang lebih mesai nya gaya mit agi meh sekeda nya tadi. Ok lengka ke nyau ngagai ka ku nyu kelalu lama ga tadi. Undi nya tadi kitai nyau ngenang cherita tu baru dia laki iya lalu ngasuh iya nganti da penai dia. Ngasuh iya mandi meh iya ngintu diri bebatu berusut enggau batu berusut enggau entemu meh nya nganti orang ke datai ngambi iya ari atas ari rumah din atas din. Nya alai duduk meh tudah empurung emas nya dia tadi nganti bala orang ke ngambi iya. Buah bangkit ngira bekapar ba penai nya tadi peda iya. Bujang Langai Tingang pan lalu niki ga ke rumah. Datai iya da rumah dia deh bala orang nya tadi lalu begau. Ooh nyin aka datai nyin aka datai. Pia ku bala orang bala sida nembiak ke lebih agi yang tadi eh ke serambau enggau iya ke mit agi ke biak agi meh nya. Bala menyadi iya meh nya tadi ngelalu ku iya. Bisi bula babi deh ka? Pia ku orang nanya iya. Bisi ah. Babi dara. Nya iya agi dai din. Ba tengah kerangan agi mandi berantu nganta diri. Iya enda dibai aku agi idup idup. Pia deko Bujang Langai Tingang tu bejaku madah ke bala iya di rumah nya tadi. Dedinga empurung mas jaku nya. Dedinga ari endur iya ke duduk ba kerangan tebing ai din. Ninga nya tadi tusah mati tudah empurung mas ninga utai munyi nya. Nyau kasak-kasak mega tudah tuai dia laban iya enda nemu diri ke dikumbai laki iya babi. Ngelama tu nya tadi laki iya nya enda iya nemu laki iya nya ke nama nya antu. Ke bendar nya tadi iya ke bendar iya nya iya tu endang sigi orang antu bunsu remaung ke nya ku nya. Nya alai udah nya tadi nya nemu laki iya nya ukai mensia dia dia tudah tuai nya kasak kasak ka iya rari tang nyau berunding ga ka penegar diri empu nya tadi. Laban ke indu deh dini deh tudah nya bangat ka rari belanda kini ka penunga nya. Ai sungai bisi meh nya nemu nya nyemerai kini nganyut kediri ba sungai nemu nya belanda ke kampung kin kini nya utai ke runding iya nya tadi. Orang nya enda iya remaung. Remaung ke makai kitai mensia. Nya alai iya ke dibai laki iya nya tadi ku jaku endang babi meh nya babi dara. Munyi ku iya bejaku enggau bala menyadi bala kaban iya derumah din dedinga empurung mas ari tebing ai. Iya nya alai uhh bala mayuh ngetu dulu kitai ba tusun ti ka sekali tu iya nya tusun ti ka 12 tu dah. Awak ka ila nya ba tusun 13 kitai ninga ka bekeni ko empurung mas tu ngidup kediri. Ulih kena iya ngidup kediri kada enda tanya temu bala sida bujang langgai tingang dian tadi udah nya. Ya ti kita ka nemu nanda mending ka tusun iya ka nangkan ke tu iya nya uhh tusun ti ke 13. Ensera empurung mas tu. Nya alai tu angka tu kitai au mai aku uhh awak ke kitai nya sama bela belelak ga lebih agi ba ujung minggu tu dah. Ya aku tu pan uhh nya ga arap diri ulih datai baru begulai ngan kita ninga nampung ke nampung ensera tu ba tusun ti 13. Au mupuk aku bala mayuh. Bye bye.